Shallallahu Alaihi Wasallam. Pada kesempatan ini kami mintakan dengan hormat kepada Al-Mukarram Kiai Haji Fakhruddin, beliau dari Provinsi Jambi, kepada Al-Mukarram kami persilahkan. Silakan kepada Ibu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru, orang-orang tua kita dan segenap panitia yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat mulia, peristiwa diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, dinaikkan ke langit pertama, pada akhirnya sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke mustawa, menjemput perintah sholat 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman karena ada penawaran, Nabi turun bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa bertanya, apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Nabi menjawab, sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam. Kata Nabi Musa, minta keringanan, karena umatmu tidak akan mampu melakukan sembahyang 50 kali sehari semalam. Karena memang kalau kita pikir-pikir, betullah cakap Nabi Musa, kalau 50 waktu sehari semalam, sedangkan hidup kita sehari semalam cuman 24 jam. Kalau dibagi rata 20 menit sekali sembahyang, kada sawat apa lagi. Ayahnya hanya hendak begawi ke kebun, culup silawar, azan pulang, pacol pulang, sembahyang. Kainai bersembilan culup pulang, silawar penggawian, azan, pacol pulang. Akhirnya silawar rabit culup pacol kan. Yang kesian nasib kaum kesian. Nang tukang jaga masjid kesian.
hanya mengancing lawang masjid ting jajam bebulik pulang dijamin kaum tuha di masjid kada kawa bulik ke rumah lagi nang kasihan lagi pengantin hanya kada soal apa-apa lagi au sembahyang terus gawian. Maka memang kalau dipikir kada sanggup memang. Jadi Nabi ini sependapat dengan Nabi Musa, tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah minta kurang, kecuali minta persetujuan dengan malaikat Jibril. Ketika malaikat Jibril memberi isyarat na'am, ayo minta kurang, baru Nabi minta kurang. Ini isyarat kepada kita, sehebat apapun kita nih, belajarlah menghargai orang lain. Nang apa haja selalu berunding. Inya nang apa haja digawi, amun kada berunding walaupun baik, tujuannya kadang di akhirnya bisa terjadi salah menyalahkan. Ulun pernah diundang ceramah, mungkin panitia kurang nahap berunding, tadubul, maka dari jauh pulang, ulun kelelahan dudukai menghadangi acara tontong. Sakanya kada lawas datang mobil sedan dari kota Jambi, pengasuh pondok pesantren Kiai Tuha. Ulun ini kan perasaan aja Jadi setelah itu bingung lah ulun. Ini kalau ulun nang ceramah, kenapa Kiai ini datang? Kalau sidin nang ceramah, kenapa ulun disuruh ceramah? Kalau ceramah berdua mungkin kada pulang, karena kami di Tungkal tuh kada tahan penceramah dua, kada tahan lawas seikung gen ceramah mun sudah sejam mulai kawan mitih jam satu teman mitih ke jam. Ulun kalau ceramah orang seitih ke jam kada lawas lagi, wabillahi taufik wal hidayah. Nanti pikir ulun bukan sempian aja nah lakas imbah ulun gina lakas selesai juga. Siapa takut lakas imbah begitu. Pokoknya hari ini bisa itih jam wabillahi taufik. Ada kisah lagi. Cuman kalau sidin ceramah, kenapa saya disuruh? Bingung saya, bingung panitia lagi. Keluar masuk masuk keluar, keluar masuk masuk keluar. Sekalinya menggawil di belakang. Ustadz dia minta maaf, Ustadz malam ini kada jadi ceramah. Kenapa? Karena ada guru kita datang dari Jambi, minta maaf. Julun ayuha kada apa-apa, cuman pian tukang baca doa aja. Maka kiai kami banyak nang tuha-tuha hadir. Pikir saya kada cocok ulun baca doa. Guru nang tuha ada, karena kan membaca doa ini nang bagus nang tuha. Karena orang tuha tu akrabul ijabah, nya lebih lakas dikabul Allah. Karena sidin kada banyak pikiran, sidin menghitung mati itu pang lagi tuha pang sudah. Menang anom ini kan asa panjang umur masih. Cuman pikir hati saya, mungkin panitia ini menjaga perasaan saya supaya ulun nih jangan tersinggung. Padahal jujur ulun akui sedikit kada tersinggung, cuman hati kada nyaman. Jadi orang setelan mantap sudah. Segagah saya kada jadi ceramah. Apa kata dunia? Dunia aja bingung. Orang bilang saya ini mirip Afgan. Orang yang bilang bukan saya. Saya gim kada sadar kalau ulun ni gagah kada sadar juga. Kawan tu cuman bilang, jadi diputarkan santri saya video Afgan bernyanyi nang judulnya Kehilangan Cinta tuh. Agak berlubak hapipinya besusu belahan berkacamata. Ku perhatikan dasar mirip bujur. Perasaan ulun nak tahu amun di situ. Ada jadi apa beri buatlah sekalinya ulun bercerita ke kawan ulun. Ja kawan ulun ngintu bangai kada seberapa ngintu. Di wadah kami parah lagi katanya. Penceramah berempat datang. Karena panitia ini kada berunding. Masing-masing mengambil baik kai. Cuman karena kada berunding imbaham. Cuman panitia lihai juga kada habis pikir. Nang satu nang terbagus suara suruh membaca ayat-ayat Al-Quran. Nang satu lagi suruh membaca berjanji. Amun di sini membaca nang apa simtud durar kah? Nang saikung suruh ceramah. Nang panuhannya suruh baca doa. Ulun jawab untung kada lima. Caka lima pas nang kalima tukang bagi nasi bungkus. Makanya kita ini berunding.
Kalau kada berunding tuh kena bisa tersalah. Ada kisah, guru juga berkisah di daerah Jambi itu ada orang kerjanya motong karet. Nya kalau motong karet tuh tulak ke kabun harus subuh. Karena mau timbul matahari kena ngalih motong. Nya sesubuhan, tulak sesubuhan. Tinggal sepeda di pinggir jalan, di muka jalan. Sidin motong karet ke kabun. Rupanya subuh tuh ada pemuda nang ibah begadang malam nang kehabisan duit dicuntannya sepeda nang Tuhan nih, tapi kada dihabisakannya ban sepeda nang hadapan tuh dipaculnya, nah dicuntannya sisanya digantungnya ke pohon karet. Nah sekalinya nang Tuhan ibah motong karet tulak kamu ke jalan hilang sepeda. Alhamdulillah janang Tuhan ya Allah, walaupun hari ini sepeda hilang, tapi kau pernah menitipkan ulun suah bersepeda nyaman bersepeda. Alhamdulillah walaupun hari ini hilang, sekalinya dicari isidin ada tergantung di pohon karet, cuman bannya hilang sebelah. Napa isidin? Alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Baju cuntan kada dihabiskan din, masih disisakan untuk ampunnya, itu kan namanya maling cukup pengertian. Sekali diturunkan sidin hendak dinaiki sidin karena kawal lagi bannya kada di sebelah, pikol sidin ayo sepeda aja kita bergantian. Tadi tulakannya ikam mikol aku berikan aku mikol kamu pulang. Ada merugi orangnya untung terus. Sampai ke rumah nang bini pulang kadeda. Rupanya bini sidin ini bertatapas pakaian nang iget tuh dibesuh ke sungai, bertatapas di sungai. Kada lawas datang bejujung bakul tatapasan. Sekali diperiksa nang laki, telinga nang bini dede sebelah bunilnya. Anting-anting kada ada sebelahnya, sebelah cuman anting-anting. Tak pikir kemana anting-anting umanya maka sebelahnya. Oh janang laki kemana anting-anting sempian, tak kait abahnya gugur ke sungai. Janang bini ban sepeda pian mana juga hilang. Nah disiden senasib sependeritaan namanya. Mungkin waktu menikah kemarin berjanji siap menderita bersama, bahagia bersama. Mbaham tuh orang kayak apa aja bahagianya, siap bahagia bersama, menderita jangan ada. Kalau ada bergantian. Amun teh imbai ngalih bini sakit parut na berenak laki sakit hintuhot. Nah siapa memilih bidan? Nah makan tengah hari sama-sama berpikir baik, pikir nang laki maras biniku anting-anting sebelahannya. Napa pulang je tetangga di sebelah bini orang do maka anting-anting sebelahannya. Baik ulun mengalah aja nang laki, ban sepeda nang tertinggal ni ku jual ke pasar, duitnya tukarkan anting-anting bini sebelah. Marah aku kada bersepeda, asal bini kok aba anting-anting dua belah sama dengan bini tetangga di sebelah. Nang bini berpikir juga kasihan laki ulun motong karet kada bersepeda, bannya hilang sebelah. Baik aku mengalah aja nang bini. Bunel nang sebelah nih ku jual apa pasar kaina duitnya tukarkan ke ban sepeda sebelah. Marah ulun kada banti anting, asal ban sepeda laki ulun dua belah. Isok tengah hari tulakan ke pasar kada berunding kada. Nang bini berbungkus anting-anting, nang laki mengkau sepeda. Nang laki berjual ban sepeda, duitnya tukarkan anting-anting. Nang bini berjual anting-anting, duitnya tukarkan ban sepeda sebelah. Balik ke rumah kiting-kitingan sebelah. Loko kejadian. Makanya kita nang apa aja harus berunding, belajar hidup saling harga menghargai. Setelah itu Nabi baru menghadap Allah, minta dikurangi. Akhirnya dikurangi 5 waktu. Ujian Nabi Musa kada sanggup juga. Akhirnya berbulik pulang 9 kali bulik, tertinggal 5 waktu lagi. Nang 5 waktu nih kada bisa ditawar lagi. Nang 5 waktu nih harga mati. Satu hak apapun kita wajib sembahyang. Walaupun nang bini berjalan bekisut, nang laki betingkaung tetap wajib sembahyang. Kayak anak kambar di rumah itu kita cuma begitu.
mun sudah tua kayak kambar pulang tingkaungan di rumah nasi kong bekisut nasi kong ketingkau kaina merasai coba kan aja mau ada merasai mati anom karena hendaknya mati tua bekisut betingkaung daripada mati anom ada denang baiknya pilihan lah. Nah amun kada bisa sembahyang berdiri tuha banget dah sembahyang berduduk kada sanggup lagi bawa sembahyang berebah kada sanggup lagi berisyarat mata aja berisyarat mata kada sanggup lagi ingat di hati kada ingat lagi mati gitu. Nah jadi apa sembahyang itu sampai ke mati. Sembahyang itu dijadikan ra'su kulli ibadah, kepalaannya ibadah. Maka itu kata Nabi, man hafaza ala sholatil khamsi akramahullahu bi khamsi khisal. Barang siapa yang memelihara sembahyang 5 waktu, maka Allah akan muliakan sebanyak 5 macam perkara. Yang pertama, yarfa'u anhu diqal aisi. Allah angkat, Allah hilangkan rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya lapang, hidupnya kada banyak mengeluh, hidupnya kada pati hendak mencari masalah. Diberi hujan, alhamdulillah banyu kada menukar. Diberi hari panas, alhamdulillah tetapasan karing. Tapi kalau hidupnya sempit, ya Allah, hari hujan haharunom jalan bericak, hana panas pulang haharunom jalan berdebu. Dah denang kanannya. Tapi kalau orang sembahyang dipelihara, hidup nyaman, tentram, inya hidup menyesuaikan. Napa nang ada disyukuri. Jadi orang sugih, alhamdulillah. Jadi orang susah bersabarlah. Lagi nangapang juga kita berhimat banget sugih ke susah kakak itu tuh pang pemakan. Orang susah nginom secawan, orang sugih gin secawan naik juga. Mana ada sejarahnya orang susah minum secawan, orang sugih minum seimbir. Itu bukan orang sugih, itu sapi gitu. Orang susah makan sepiring, orang sugih sepiring juga. Orang susah tulak ke undangan pakai jilbab selapis, paling 2 lapis awan di dalam. Orang sugih gin sama juga, selapis saya juga pakai jilbab. Dan ada sejarahnya orang susah pakai jilbab selapis, orang sugih 16 lapis. Itu bukan orang sugih, itu orang begungulan. Makanya nang nyaman hidup nih kita jangan memaksakan kehendak, keinginan ukur dengan kemampuan. Kita nih kenapa maka hidup nih maka banyak keluhan, karena kadang-kadang memaksakan keinginan di luar kemampuan. Orang keinginan ukur dengan kemampuan, pandang fungsi jangan gengsi, nang sering saya sampaikan di YouTube tuh. Jangan pandang gengsi, pandang fungsi. Keinginan hati hendak banget bertukar televisi nang 26 inci itu. Duit kedede dapat cukup duit menukar nang 14 inci sudah tukar nang 14 inci. Kada payah berpaksaan nukar nang 26 inci itu kan fungsinya sama. Orang nang TV 16 inci nang 26 inci putar film Indosiar, putar di Indosiar munculan Ayu Ting Ting. Nang 14 inci gin Ayu Ting Ting juga asal sama pada Indosiar. Dia ada sejarahnya nang 26 diputar Indosiar muncul Ayu Ting Ting. Nang 14 inci mak lampir manjang mana. Fungsinya sama. Keinginan hati hendak banget bertukar Honda nang mahal nang kayak harimau doh, nang Honda mirip Nmax doh. Duit kedede, duit 14 juta juga cukup hagin bertukar Honda Next sudah. Jangan dipaksakan menukar Honda Nmax. Aina dipaksakan menukar Honda Nmax lama-lama menjadi Honda Mini. Apa kada Mini biar kredit berkepanjangan. Cukup apa nang ada. Amun kita nih mengukur keinginan dengan kemampuan, hidup nih kada banyak mengeluh. Amalannya sembahyang 5 waktu dipelihara. Nang kedua, wa azabal qabri, Allah hilangkan azab kubur. Kata Imam Syafi'i supaya hilang azab kubur, supaya jangan diazab di alam kubur, di samping sembahyang 5 waktu dipelihara. Nang pertama uji sidin hidup jangan suka mengumpat. Mengumpat itu apa? Nyambeti orang. Nah gesip. Nah gesip. Nah
Jangan pati menguyak orang, menyambati kejelekan orang. Kadang-kadang nang disebut-sebut, nang diceritakan tuh belum tentu bujur juga. Cerita tuh kadang menjamin. Kalau orang ini membawa cerita bisa terlebih. Kalau membawakan duit kiriman orang kan mau lebih. Kurang mau. Amun cerita bisa berlebih. Kawan saya berkisah, ada orang Banjar liwat di kampung orang kita Jawa. Di situ ada orang pengantinan berremian. Jadi orang Banjar bertanya, "Kang je, Mbak, sopo sing kawin? Nang nikah siapa? Nang nikah itu siapa?" Jadi kata orang kita Jawa, boten ngertos. Oh, orang Banjar boten ngertos pang nikah rupanya dikiranya tadi ngaran orang boten ngertos. Maksud boten ngertos tuh kada tahu. Aku jin kada tahu orang kita Jawa. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tuh boten ngertos. Viral cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Rupanya minggu hadapan liwat pulang di tempat nang sama ada orang kematian. Bertanya pulang, "Mbak, sopo sing mati? Yang mati siapa?" "Oh, ya orang kita Jawa, boten ngertos." Omai orang Banjar marasnya, hanya seminggu kawin dah mati. Abangnya kan minum keriting daing, oh ya, timbul fitnah. Makanya kita nih jangan ketujuh nyambeti orang. Kata Kiai nang dari Jawa Timur kemarin, orang nang suka menyambeti orang tuh biasanya tapi kedeberataan itu kebiasaannya laki-lakian. Amun bibinnya memang sudah bawaannya. Makanya kita nih, ya Allah, supaya nyaman di kubur jangan nyambeti orang. Ini kadang menyambeti orang kayak memancok himpalam. Takut kulibi hamuntongnya. Ada orangnya datang patang ini aja ya, ada jauh ada duduknya di intang situ. Nang kedua tuh supaya nyaman di alam kubur, kada disiksa, jangan hasad. Hidup nih jangan dengki awan orang lain. Orang hasad ini susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. SMS namanya. SMS itu artinya senang melihat susah, susah melihat senang. Melihat orang bertukar TV garing seminggu. Melihat tetangga nukar kulkas sasak napastin. Melihat tetangga nukar mobil mati kada ketahuan. Nah, film Indosiar Bini Haji Muhyiddin. Ulun nonton ya. Makanya kita nih kada boleh hasad. Kenapa kita tidak boleh hasad? Karena rezeki kada pernah tapa huruf orang. Rezeki kada pernah tertukar. Kalau inya rezeki kita kayak apa aja sampai. Kada kawa. Bujurnya saya ke Kalimantan nih pasrah saya. Asalnya saya menolak, tapi hati hendak. Masalahnya nolak tapi hendak. Tapi kada suah ingawan juga. Saya bilang dengan Sandi kena aja tahun dudi. Uji sidin tahun ni juga. Saya tulak-tulak tapi nangaran rezeki saya sampai juga. Saya kada mengira sampai ke Kalimantan Tengah, Sangkalulun, Kalimantan Selatan. Ini namanya rezeki saya ada di sini. Ikan bawang nang berbakar tadi ada tulisan nama saya. Ada kawakada. Sudah habis ikannya. Mudah-mudahan malamnya ada pulang. Itu kan rezeki saya sudah ada di sini. Minuman buah naga itu ada tulisannya sudah. Tanggal ini, hari ini, jam ini saya yang minum di sini Allah sudah takdirkan. Kada kawan nolak, Kayak apa aja kita nolak tetap. Saya pernah suatu malam pengajian 2. Imbah maghrib 1, imbah isya syuting. 1 sama syuting. Mana macam lo kok kada mengerti yang syutingnya yang 1 begitu. Mau kada ngerti juga nasibnya. Jadi imbah pengajian maghrib saya diajak oleh panitia naik ke rumah. Kata panitia,
kita makanan dulu. Saya bilang enggak, saya habis isya masih ada satu pengajian. Kata penelitian enggak enak, sudah disiapkan. Saya bilang saya pun enggak enak dengan pengajian. Praida dia bilang, aduh Ustaz, katanya macam mana sudah disiapkan. Saya bilang gampang saja, rezeki untuk saya dinikmati saja oleh kawan-kawan. Aduh Ustaz, tunggu sebentar katanya. Lari dia, kada lawas membawa sangki asoy nang hitam dah. Disorong ke saya sampai ke mobil, saya pegang. Apalah isinya julun nih, hendak membuka supan, jangan kawan kelihatan membuka gegerubut di mobil. Cuman kok kacak-kacak, ya pun amun ada tetamu sapetnya berarti undang galah begitu ya. Caranya ada terjepai lidi-lidi haloi itu. Sahai sate rupanya, sate kambing bulan tuh. Ku periksa 4 bungkus satenya. Pikir saya nang namanya rezeki tidak bisa ditolak. Bahkan berbanyak lagi. Seandainya saya tadi naik ke rumah orang itu dikasih sebungkus cuman, karena saya tolak 4 bungkus. Makanya Bu Ai, rezeki itu bagus ditolak-tolak saja. Pak insya Allah luput bujur ya. Itu kebetulan kebetulan cuman tuh. Nah jadi kalau nama rezeki kita kada kawa. Rezeki itu kata Imam Syafi'i ibarat bayangan. Kita tinggalkan berlari pun dia datang. Bayangan kita tuh, kita berjalan umpat juga berjalannya, melancong kita melompat juga nya. Berlari kita bayangan berlari. Pernah ada sejarahnya kawan tolak ke undangan pengantinan di panas hari, sekali bulik bayangan tertinggal. Isok diantarakan orang nicil aja bayangan pian tertinggal tak kapit di pagar rumah ulun gak ada suah. Bayangan gak sudah tinggal nang namanya rezeki itu kemana aja umpat. Hendak berdiam di Kalimantan gak ada aja tuh rezekinya. Pian hendak pindah ke Tungkal gitu umpat rezekinya ke Tungkal. Hendak pindah ke Jakarta ada rezekinya kemana aja. Kita tinggal, rezeki tetap ikut kita dan tidak pernah tertukar. Walaupun kita kada mau usahai, kalau itu memang rezeki kita tetap sampai. Ada kisah kawan tahuang bujur ada kisah di kampung tuh ada buaya ganas. Buaya tuh nang bakunyong tuh nang buntutnya agak berduri-duri itu namanya buaya. Kalau di laut namanya buaya laut, amunnya di darat buaya darat. Buaya darat tuh musuhnya liur baungan cocok banget. Jadi rupanya buaya ini ganas. Begitu buaya tuh ganas sekalinya, ternyata kepala desa mengundang orang-orang nang jagau-jagau untuk berkumpul di tepi sungai supaya dapat mengusir buaya itu. Karena buaya itu kan mengganggu orang lewat. Orang pakai kalutok kada berani lewat, orang pakai perahu kada berani lewat. Jadi supaya diusir, siapa yang sanggup mengusir buaya itu dengan selamat maka diupah duit 5 juta. Kumpul lah yang jagau tadi, dudukan di situ di pinggir sungai itu. Hendak tajun kalau di jembaknya, akhirnya dites lo, ambil buah nior, timbai ke sungai, sambarnya. Ambil opong nior, timbai ke sungai, sambarnya. Nang apa aja dilimparkan sambarnya. Kata orang jagau juga, tapi kan nyawa taruhannya. Buah nior aja ditalannya, apalagi berarti senang nyaman gini. Akhirnya ongko-ongkongan dudukan nang jagau tadi tuh. Hendak bulik malu. Kalau bulik kan jatuh wibawa. Katanya jago, kenapa maka balik? Jepang orang berani, kenapa maka bulik? Jadi kedua ini bulik. Hati itu hendak bulik tapi supan. Karena barang dia telanjur dah. Hendak tajun kedua ini. Hendak bulik supan, tajun kedua ini. Ongko-ongkongan, ongko-ongkotan duduk gaya berani lah. Sekalinya kada lewas mencabau tajun sekong. Begitu terjun disambar buaya, berkelahi dia. Ragapnya buaya tuh, cocoknya mata buaya, buka buaya. Rupanya buaya tuh buaya mun matanya dicocoknya buka. Mau kada percaya coba kan. Cuman tanggunglah keselamatan masing-masing. Naik ke atas. Begitu naik ke atas ramai orang bertepuk tangan.
hebat. Di kampung kita masih ada orang yang jagau, berani mengusir buaya. Sakanya sarik sidin. Mananya uji sidin. Oja orang banyak, kaina hulu sabar. Duitnya ada, kepala desa yang megang. Mananya aja, hitung hulu duitnya. Bukan duitnya katanya. Yang menjuong aku tadi siapa? Rupanya dijuong orang. Pantas aku cabau tajun. Siapa bungol tajun seorang apa? Rupanya ada yang nginggul. Didorong orang, wajar tajun. Tapi namanya rezeki tidak bisa ditolak. Walaupun hati kada mau terjun, tapi rezeki bicara 5 juta hagin sidin dapat 5 juta. Itulah rezeki namanya. Tapi kalau tidak rezeki kita yang di tangan gin bisa lepas. Saya di kantor duduk kantor aliyah, hendak makan kue, gambung tu di tangan ulun sudah. Datang guru, kami lepas gambung tu di piring, berdiri menyambut sidin. Sekalinya duduk sidin pas di kedudukan ulun tadi. Sekali disuruh banyu minum, asli gambung nanti diambil din. Padahal di tangan sudah. Tapi itu kada rezeki saya, tetap kada bisa sampai kayak apa aja. Makanya hidup kita jangan berdengki-dengkian. Rezeki kada tertukar, nasib kada pernah tertukar, jodoh kada pernah tertukar. Yang ketiga, wa yu'tiyahu kitabahu biyamini. Kalau kita memelihara sembahyang 5 waktu, nanti buku catatan amal dikasih liwat sebelah kanan, alamat selamat. Kata Imam Syafi'i, supaya buku catatan amal itu berat timbangannya, selalu hadir di pengajian. Karena hadir di pengajian semacam ini, pahalanya kata sahabat Abu Hurairah, ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawu'an. Itu pahalanya lebih aku sukai daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Siapa yang sanggup sembahyang sunat 1000 rakaat sekaligus dan harapan? Model-model yang hadir ini jadi harapan. Paham banget ulun dah. 1000 rakaat sekaligus. Jangan kata sembahyang 1000 rakaat, sembahyang sunat qabliyah ba'diyah saja balang kambingan. Ada nang balang harimau kayak jarangan sembahyang qabliyah ba'diyah. Apalagi nak sembahyang sunat 1000 rakaat, tapi alhamdulillah pahala hadir pada petang ini seperti pahala sembahyang sunnah 1000 rakaat. Alhamdulillah. Bahkan lebih baik pahalanya daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kapan kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang? Orang mati jarang, apalagi berdiam di kampung. Setahun sekali mun ada yang mati. Kenapa? Karena di kampung cuma 20 orang. Amun hari-hari mati 20 hari juga tutup kampung. Dan diisi orang lagi. Tapi alhamdulillah kita hadir pada hari ini, pahalanya lebih baik daripada mengunjungi, mengantar jenazah 1000 orang dan mengunjungi orang sakit 1000 orang. Nah, apabila kita mengunjungi orang sakit 1000 orang, orang sakit ya jarang. Lagian wah ini pulang ada orang garing ke dapat wani aja mengunjungi. Kalau ada penyakit apa kayak itu. Nah, jadi ke dapat wani kita. Padahal bagus mengunjungi orang sakit. Nabi itu kalau sakit, malaikat Jibril mengunjungi, mendoakan, menjampi-jampi, menghibur-hibur. Maka sunnah kepada kita, amun ada tetangga garing, pemilik garing sakit, sunat dikunjungi tapi dihibur. Tanya, sakit napa cil? Sakit parut jasidin. Kayak pamcil bangka ko jasidin. Dijapai sakalnya karas kayak langsung batu karasnya. Dihibur. Ada apa-apa kada cilaing ini biasa ay. Mungkin karena angin duduk tahu am jasidin. Angin duduk kah, angin berdiri kah kada tahu juga. Ini cilaing itu kada apa-apa kada. Papaling seminggu 2 hari kinampi ay biasa ay. Pada dalam hati tahu am gini nih. Besok sesalah mati hanena. Jangan ditakutan nih. Ini kadang-kadang menghilangi orang garing yang dipandirkan arwah. Maya melihat ya akil ini mirip banget arwah Inor halang.
Aduh, berapa malam Decel garing 2 malam, Umaciel arwah Inor halam 3 malam juga. Berarti semalaman juga lagi hidup. Ini orang Malaysia juga. Orang pernah dihibur-hibur mengunjungi orang sakit. Tapi kita kada bisa lagi mengunjungi orang sakit sebanyak itu. Hadir di tempat ini pahalanya lebih baik daripada mengunjungi orang sakit 1000 orang. Alhamdulillah. Nang keempat, kalau sembahyang ini dipelihara, syarat dan rukunnya khusyuk pulang, maka nang keempat wayamuru ala sirat kal barqi, nanti menyeberangi titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Orang menyeberangi titian siratal mustaqim itu bermacam-macam. Ada nang kayak kilat menyambar, ada nang sejauh mata memandang, ada nang bagaikan berlari, ada nang bagaikan berkuda, ada nang kayak jalan kaki, tergantung amal. Maka titian siratal mustaqim itu lebih halus daripada rambut, lebih tajam daripada mata pisau cukur, di bawahnya neraka jahanam. Kata Imam Syafi'i, supaya selamat menyeberang titian siratal mustaqim, hidup ini harus bersayang-sayangan, jangan bermarah-marahan, jangan bermusuh-musuhan, tapi kita bersayang-sayangan. Kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tua dengan anaknya. Orang tua dengan anak tuh sayang sepanjang masa, nyawa taruhannya dihadiahkan sidin. Kada sama sayang dengan sesama kita. Orang tua sayang dengan anak itu nang disuap, nang dimuntong, diluap. Istilahnya, ada kisah kawanku pulang. Orang ini tolak meluntak, menjelek. Yang ditimbai, yang dilimpar di laut kena diangkat dapat ikan tuh lontak jala. Nah, tolak menjala, bawa anaknya berkayuh di buritan perahu, di belakang perahu dia menimbaikan jala di hadapan. Rupanya anaknya terjatuh ke sungai, disambar buaya. Begitu disambar buaya, anaknya berteriak tolong. Ada banyak pikir abahnya, terjun payung menerjuni anaknya, diragapnya buaya, cocok matanya, lapas terzikir, abahnya naik ke sampan. Luar biasa, kada menduga uji sidin aku wani bakal lahir buaya, karena sayangnya awan anak nyawa kada ada artinya. Nah, kan coba sayang, bulan hadapan tulak pulang menjela, tapi nang dibawa bini, anak tinggal. Nah, maka bininya ini pulang 4P pulang tuh. P pertama pemarahan, P kedua perangutan, P ketiga pemamaian, P keempat perajuan, P kelima lakinya pepandingan di bulannya. So kalinya menimbai jala, gugur bininya, disambar buaya. Apa aja nang bininya? Tolong bang. Nang laki mikir, tajuni kada. Akhirnya apa yang laki? Ayo buaya aja, nak bawa ambil langsung. Ma asra'u manasita, mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Itu ada kitabnya tuh. Makanya kalau sayang orang tua kepada anak sepanjang masa, maka kita sama kita bersayang-sayangan seperti orang tua sayang dengan anaknya. Nang kedua, amalan supaya nyaman menyeberang titian siratal mustaqim, birrul walidain, baiklah dengan kedua orang tua. Orang tua diharagu seperti inya maharagu kita waktu anom. Kita lagi ke kanak pengamihan di pampisidin. Amun orang tua kita pengamihan pulang, kada kau berjalan lagi, tukarkan pampisnya. Jangan terpaksa. Ini kadang-kadang menukarkan bertujuan. Tukarkan. Kapan perlu berhutang kada bapak? Hagin orang tua, hagin kawitan, apa nang kada kawa? Jangan dibiarkan orang tua diharagu. Hari-hari diilangi. Amun parah rumah, muncul ya pak. Amun sudah sidin meninggal, selalu kirim Fatihah. Apa yang kita lakukan? Mun hari ini kita membawa nasi bungkus, lalu dibagikan. Tuh ada ulun lihat nasi kotak dia tuh silangan mana? Siapa mau ambil? Tadi ada 6 tadi tuh. Hilang. Ada magendingah, ada mata hilang. Siapa nah maulah nasi bungkus tadi? Niat pahalanya agin kedua orang tua.
Nang apa aja bawa kap ke masjid, ya Allah, ulun mengirimi hakin kawitan ulun, nya kasihan di alam kubur. Kayak apakah kawitan ulun di alam kubur? Setiap keluar duit, maka niatkan untuk kedua orang tua. Itu termasuk namanya birrul walidain. Itu bagus dilakukan. Jadi kalau misalnya imbah sembahyang, kirim Al-Fatihah, baca qul huwallah 3 kali, bagus. Tapi kalau orang tua sudah mati, kalau orang tua masih hidup, janganlah kirim Fatihah manja. Kayak pak aja mama aku di rumah sorangan, makankah sudah Al-Fatihah. Itu namanya anak malisek namanya. Orang kawitan diilangi seminggu sekali ka amun tapara, apalagi mun kawitan seurangan cuman lagi nang lalaki, nang bibini sudah meninggal dunia, jangan lagi kada diilangi. Tawari amun sudah sampai napabah ninto hendakah makan lauk ikan kakap kade jusidin. Kakap hirang bahai kade jusidin. Anu kakap putih pang bah kade aja. Amu pang bah kopi hanya hendak lah bah kopi nong adegin ada masih jusidin. Tapi pang bah kade jusidin. Mau marasnya abah kuja temnyan kade hendak amun bebini hanya hendak lah bah hendak kan jadi biniakan apa payahnya. Kita banam bading sanggup sidin membiniakan, masa nang banam kan sanggup membiniakan nang tuh hati ikom tuh. Nah, birrul walidain nyaman nanti menyeberang titian siratal mustaqim. Yang terakhir, nang terakhir kalau kita memelihara sembahyang 5 waktu, wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nanti Allah masukkan ke dalam surga kada lagi dihisab. Cuman kata Imam Syafi'i, amalan supaya masuk surga kada dihisab. Nang pertama, kasihi para aulia Allah. Kita letakkan orang-orang alim ada di hati kita. Kita senang dengan orang-orang wali. Letakkan para aulia di hati kita, letakkan nabi di hati kita, letakkan Allah di hati kita, maka nanti masuk surga gampang. Yang kedua, hidup harus merendah diri, tidak boleh sombong. Iblis itu sudah di surga berdiam, tapi karena sombong, kada mau sujud kepada Nabi Adam, keluar dari surga. Nang sudah di surga sombong keluar, apalagi nang belum masuk. Sombong bisa acok, ada jadi lalu. Makanya kita ini sehebat apapun, kita kada boleh merasa hebat. Apalagi asli kada hebat, makin naik kada boleh merasa hebat. Kenapa? Sebab karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Contoh gampang, Mbak ini wabillahi taufiq lagi. Contoh gampang, sayur nangka, gulai nangka. Saya di Kalimantan Selatan ada sungai gulai nangka. Mungkin salah di rumah Gurbahit, kan di mana lupa saya. Ada di sungai gulai nangka. Gulai nangka itu kan nyaman rasanya. Yang disebutkan nangka, padahal yang berjuang untuk maulah nyaman itu bukan nangka aja, bumbu itu. Mun bumbunya kada lengkap mana nyaman. Tapi ku nangka yang dapat pujian. Orang kami Sumatera sana bilang nyaman gulai nangka. Orang Jakarta bilang nyaman gulai nangka. Sampai ke Jawa sana nyaman gulai nangka. Sampai ke Kalimantan Tengah nyaman gulai nangka. Nangka dikenal orang di mana-mana. Tapi nangka kada boleh merasa hebat seorang. Kalau nangka merasa hebat seorang, sempat tersinggung bumbu berbahaya. Jangankan bumbu tersinggung, garam jadi yang tersinggung satu macam. Ujar garam, hai nangka, kalau kau merasa hebat seorang, hai nangka, saya garam sungguh tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini, saya garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Nah, macam mana rasanya lagi gulai nangka? Tidak bisa hebat, tidak bisa. Berarti hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Ini jari kelingking merasa hebat, jari telunjuk merasa hebat, ibu tangan merasa hebat. Uji ibu tangan ulun nang hebat. Kenapa? Kalau nang hebat kan mesti kayak ini, bah hebat sempian. Berarti ulun nang hebat. Uji telunjuk ada bisa, ulun nang hebat. Kenapa? Mun ulun menunjuk terpaksa berdiri. Toto geser. Han lo digesernya juga. Hebat saya, hebat di telunjuk. Cahaya kelingking, ikam hebat. Tapi kalau telinga gatal, siapa yang masuk? Nah, kelingking. Sekalinya uji orang kampung kayak ini aja. Bertanding holo. Tanding holo siapa? Nah hebat. Uset. Sekali uset, berhadapan telunjukan ibu, kalah telunjuk. Yang menang ibu.
usip pulang dengan kalingking, yang kalah siapa? Ibu manang kalingking. Sekali kalingking usip pulang berhadapan dengan telunjuk, kalah pulang kalingking, manang telunjuk. Telunjuk kada boleh merasa bangga. Kenapa? Awan ibu kalah. Ibu kada boleh merasa bangga, awan kalingking kalah. Kelingking kada boleh merasa bangga. Kenapa? Awan telunjuk kalah. Siapa yang hebat? Tidak ada yang hebat. Bersatu teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Malaysia lebih kurang. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada Al Mukarram Kiai Haji Fakhruddin dalam memberikan tausiahnya.